Lasi labangso all India strike. Labangso ke papon nangko kalang thi ke lahan lo. Lasi jasemet pet labangso I strike. Abang ke May 20 nisi papon lo. Sitame ezhak ahomoisa pe najok labangso I strike abang ke non July 9 nisi tuji. Lasi labangso trade union comprising 10 central trade union. Trade union lok sikke labangso strike along completely alang litum isiwet pen lempon rapel lo lapente independent all India sectoral federation and association atumanda ladak dodumlo lasipini Assam along kunon Karbi Anglong along kunon laso strike along banke motor union kadogowe bank bima life insurance kadogowe ta laso strike along sakudum dolo lason thosi labangso I strike Jasmet peda banke labor code pipe ki pipe da karon banke lahelo je multinational company tu that labor to fan jitu a right kipini labangso a right banke pipe da non all over India Modi labangso NDA lead BJP government dak jasemet pedo abanke private sector kedoan abanke pini abanke private sector abansi public sector mokha private sector abansi pini abanke chujor lablo lasoder penafi khalabangso multinational company corporate to amang aning hangali ke pachoklem long labangso labor code labangso ke pavedet akaron bangke halatum aning hangaling si jeto company tu aning hangaling si labangso kachongda tu atum kam ke choklem tu atum panta halatum aning hangaling si latum ke claim bonja phatsi labangso kapori kondolo sitame jasemet pet labangso right jong si long live lodangke pini government sakurita ave government job ta ave akola hai private sector a job along sitame lai kam ke chongda dun ke claim dun atum sitame lai ka to ave arai da bangke long pon pedet non jeneke latum kam claim one ma area niri one ma latu fan security lahai sari phale benda hang avelo non jeneke government atumle contractual asakuri employee poson narsi non la private sector alongta security lahai sari phale benda hang avelo non jeneke government atumle contractual asakuri employee poson narsi non la private sector alongta corporate alongta lasonsi a garanti kawe kam jo claim arule che paduk dunstame latum ke thangna da benefit longle lasi labangso labor code longle lodan ke alang tum jitu a benefit amukha jitu alang tum arai da mukha labang ke dak longle deji lasi lahai kaddo kawe chinisi pini bangke all India labangso trade union jot kailo kado gawe labor union jot kailo dak jasemet pet chongdat chutiki kado gawe tumsi chelang pet lapente lahai motor union taho truck union taho taxi union taho
lan ke doang na union na tumta pinia bangke alang litu pan hit and run labang so polisia tengpen alang tum stame jitu arai kelong kalilo ulta silato bangke jongsi komame mama panjong si gari patong papit papat bace wojui polo de la so benefit ke kado go yelang tu tundang ko lan chota kerela ako jail da jangna ala lasi driver union tu labor union so thak koson sila tumba right kelong ledat ma lason thot si kriho ka tumta sai yu chutiki kachong da tumta lason si nang man Damtan Narendra Modi tinta krihi kanun ain labang so bangke selam lo sita gute India angmong ben Pharohini sose labang so pigeon সংগঠন atum thurpak pen Delhi ঘেরো নাম পেন খাদাগা বানকে বাংসুরি isi sose apran namna lapente labangso kache song mena joksi bangso Modi sarkar ahin pen baso kriya inta jiuthai na go jiuthai dat pen aphi akon hon ekinin akon iye ta nang labangso kriya in ga koni tum bahal tu pulotan ke kriho gato bhanon শ্রমিক gato bhanon kato gawe keklem kenam job kelong le tum kachongda to bhanta laso security banke hang tipe laso joinesi labor code banke tini pawetan lo lasi labangso puthak non dangaleji 9 July ni banke all India labangso 24 ঘন্টা labangso a general strike lo pinidak kar benglong benta CPI la party pen kedona hongthon AICCTU Nirman Shramik Kankis Ayarla ahongthon kedon ben pinidak kar benglong long stame nilitum labangso strike lo banke fully support dudun po lasi nang itu apan kado yon la chuning rilo labang so putha kapan dak kon ye phang rada pan ke pachani kon ye phang sipini labang so phelan kya me ni ponglo asinang itu men kan pachini kon ye phang chuning ri pong lan wello